Etu toh ekta rehabilitation center toh bishi rush hua ekta jaga ase. Drug users khan logote discrimination toh bishi thakise. Ami laga morom etu toh addicts khan logote hodai thakibo. Apni enia dukh pa time te kun apni ke reach out kurishe? My mom. Prarthana toh tai moi la hat dhuri na kuri thake na, kandi na. Detox loi kena aha piche te bi tahan toh trust ekta thakise toh, moi la family khan toh. Aro etu same someday eneka moi polai ja toh, tahan etu toh ekdam sabole para nai na.